Mo prezant momem, Serzan Atif, poste a la Traffic Branch, a la Road Safety Unit. Se enn inite ki baze o kazern, dan Traffic Branch. Li konserne plito lor lasekirite routier. Donk, setadir nou fer laprevansion, nou patrol atraver lil, nou pran bann kontravansion, e nou sansibiliz bann dimoun osi, e osi nou fer larepresion. Donk, le tem ki nou pou koze azordi, se bann pieton. Kouma nou kone, bann pieton, se enn de bann kategori izaze de larout ki zot bien vilnerab, kar zot pena okenn karosri ni proteksion lor larout. Donk, li inperatif e li bien neseser ki zot pran tou bann prekosion neseser, zot azir dan enn fason disipline e responsab. Kan nou get statistik de zanvie a se zour, setadir le 28 out, nou finn remarke ki ena 26 dimoun ki finn perdi lavi dan bann aksidan grav. Donk, se pou sa ki nou, tan ki posib, bann pieton, li neseser ki zot azir dan enn fason disipline. Donk, kom konsey, bann pieton, nou ti pou konsey zot touzour mars lor trotwar kot li disponib, mars lor rebor sime, e kan zot pe marse, mars adrwat kan fer fas a lasirkilasion. E osi, kot ena pasrel, kot ena pasaz souterin, li bon ki zot servi kot li disponib, zot servi sa bann fasilite ki met zot a zot dispozision la. E osi, evit bann sours de distraksion, setadir pa met bann ekouter dan zot zorey kan zot pe travers, kan zot pe marse oubien kan zot pe travers sime. E osi, evit, ena sertin dimoun ki nou trouve, zot pe telefone, zot pe servi mesaz, zot lizie lor zot lekran, zot pe travers larout, e sa, li vreman, vreman tre danzere. E osi, nou ti pou dir bann dimoun, kan zot traverse, get bien adrwat avan, agos, e ankor enn fwa agos, adrwat, kan zot traverse. E sirtou leswar, kan zot pe traverse, kan zot pe marse, li vomie ki zot servi enn tors pou kapav disting zot kan zot pe marse lor sime. An zeneral, enn pieton, bann dimoun, zot pa gagn drwa mars lor lotorout, ni travers lotorout. Parski lotorout, kouma nou kone, se enn plas kot loto roul bien, bien vit. Donk, zot pa gagn drwa travers lor lotorout. Amwin kot ena plas, kot ena crossing, ena sertin plas kot ena crossing, sirtou sa bann crossing la, zot pou dote avek bann robo. Lerla kan ti bolom ver, lerla zot kapav traverse. Donk, a lokazion de Père Laval ki pe aprose le 8 septanm, donk, mo ti konsey bann pieton swiv bien bann instriksion ki pe done par lapolis. Setadir, kan zot pe marse, oubien kan zot pe deplase an group, vomie ki zot mars an fil indienn, setadir enn deryer lot. E leswar, met bann linz kler, kouma mo fek dir taler la, met bann linz kler, bann soulie de kouler. Si lapli pe tonbe, si letan pa bon, met bann inpermeab ki dote de bann bann retro-reflesisan. Parski kan enn veikil pe roule aswar, sa bann far la, sa bann lalimier la, pou tap lor sa zile retro-reflesisan la, e li pou ranvway lalimier a sa bann kondikter la, ki pou kapav trouv zot a enn distans rezonab. E osi, nou pou dir zot, konport zot bien lor sime, kan zot pe marse, pa zigzage, mars bien, e osi, kan zot travers sime, traverse, kan zot pe get, ziz enn vites enn veikil ki pe vini e so distans. Nou dir bann pieton, nou pena kontrol lor zot, savedir zot traverse, pe inport kouma. Se zot, zot responsabilite, pou zot sekirite, li depann lor zot. Donk, se pou sa ki zot bizin azir dan enn fason disipline, parski zot bizin imazine, zot pena okenn karosri, zot pa pe vwayaz dan enn loto. Donk, kan zot pe marse lor larout, zot bien, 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 bien vilnerab. Bisiklet osi, se enn lot kategori de izaze de larout, kot zot osi, zot vilnerab, zot a risk lor larout. Touzour kom konsey, nou pou dir bann pieton, eskize mwa, bann siklis, kan zot pe pran, avan ki zot pran zot bisiklet, chek leta zot bisiklet. Cheke si tou korek. E ofet, enn bisiklet, li bizin ena de frin. Savedir enn alavan e enn alaryer. Osi, kan zot pe roule aswar, bizin enn lalimier par devan ki emet enn lalimier de kouler blan, e osi enn lantern alaryer ki emet enn lalimier rouz, e osi zot bizin ena bann reflekter alaryer osi lor bann pedal. Lalwa ki dir bisiklet pa gagn drwa roul lor lotorout, lor ninport ki larout, me selman kan zot pe rode, kan zot pe roule, zot bizin roul a lextrem gos di sime. Wi. Donk, lalwa la, li touzour la, pena okenn sanzman. Tou bann bisiklet, zot bizin fer zot anrezistre. Fode ki ena sa, pou enn bisiklet, nou kapav anrezistre li, fode ena sa frame number la. Donk, si enn bisiklet inn adapte, inn konstrir pou sarye enn lot dimoun alaryer, li kapav. Me si ena enn sel plas lor bisiklet la, setadir enn sel lasel, donk li enn ofans, nou pa gagn drwa sarye enn dimoun. Donk, si zame enn dimoun pe sarye enn lot pasaze lor enn bisiklet kot li pa gagn drwa, donk lapolis pou aret li, pou amenn li lastasion pou verifie so non e ladres, e osi li riske gagn lamann. Dimoun, li pe mont enn bisiklet, li sou linflians ou sou lanpriz de lalkol ou de ladrog, li pe komet enn ofans.